Hola, ¿sueles apretar los dientes inconscientemente durante el día, principalmente de noche, y eso te genera dolor de cabeza o dolor de oído o hasta inclusive pérdida de equilibrio? Bueno, estamos hablando del bruxismo. Esto es una patología mecánica de origen psicológico o emocional en donde el estrés está jugando un papel muy importante. Por eso quiero compartirte 3 consejos que te van a ayudar a sobrellevar esta patología, ¿sí? Primero, vamos a movilizar la boca porque es principalmente en esta articulación temporomandibular la encargada de esto, en donde estamos sufriendo la mayor tensión y una inflamación, ¿sí? Así que vas a abrir la boca, vas a notar que tu apertura está siendo limitada, casi no vas a poder abrir la boca, y es por la tensión de los músculos masticatorios, ¿sí? Abres la boca y la cierras, y esto lo puedes hacer unas 4 o 5 veces. Luego tomamos el maxilar y lo desplazamos hacia un lado y hacia el otro. Lo llevamos hacia adelante y hacia atrás. Hacia un lado, hacia el otro, hacia adelante y hacia atrás. Esto lo puedes repetir de unas 3 a 4 veces y esto va a hacer de que se descomprima la articulación, ¿sí? También lo que podemos hacer es apretar, ¿sí? Morder de un lado mientras del otro abrimos, ¿sí? O del otro lado, ¿sí? Eso también va a ayudar a descomprimir la articulación. El segundo consejo sería un automasaje en los músculos tensos, ¿sí? Vamos a empezar con el principal, el macetero. Entonces aquí está el arco cigomático, hago presión debajo del arco y abro la boca. Y relajo. De nuevo. Y relajo. También lo que puedo hacer es, desde el arco cigomático, hago presión y deslizo hasta el maxilar inferior, ¿sí? Aprieto y bajo. Esto lo puedo hacer 5 veces. Podemos trabajar la garganta, porque también es una zona que ha sido afectada por esta tensión. Vas a darte cuenta que la zona cervical y la espalda también van a ser afectadas por el bruxismo, ¿sí? Así que vas a tomar los dedos y vas a deslizarlos hacia abajo y hacia adentro del maxilar, ¿sí? Puedes hacerlo hacia adentro o también puedes hacerlo hacia afuera, en el reborde interno del maxilar. Otro automasaje que podemos hacer es debajo del maxilar inferior. Cuando tú aprietas los dientes, en este ángulo, en el ángulo inferior, vas a sentir un musculito que se tensiona cuando aprietan los dientes. Ese es el pterigoideo. Entonces, para elongarlo, lo que vas a hacer es hacer presión y vas a abrir la boca hacia el lado opuesto. Y relajas. Esto lo puedes hacer de 2 a 3 veces. Hazlo suave porque es una zona álgida, es dolorosa, ¿sí? Y luego seguimos con la parte de la sien hacia arriba, que es el músculo temporal que se suele tensionar principalmente junto con el macetero por el bruxismo. Así que con los dedos abiertos llevamos los dedos hacia arriba, hacia la cabeza. Podemos repetirlo cuantas veces queramos y podemos hacer también masajes ondulatorios hacia arriba. ¿Sí? Muy bien. Esto lo puedes repetir 1 o 2 veces al día inclusive. El tercer consejo, que es el ear pull o tirón de orejas, que se ha descubierto que también es muy efectivo, que es donde tomamos los pulgares y los índices y los ponemos en los lóbulos de las orejas y tiramos las orejas suavemente hacia los pies, ¿sí? Esto lo que va a hacer es descomprimir el hueso temporal y va a ayudar a que se disminuya la tensión. Puedes mantener de unos 5 a 7 segundos estirando los lóbulos hacia abajo y relajas. Así que bueno, practica estos
3 consejos. Cuéntame cómo te sientes, si te está ayudando y bueno, practícalos, apréndelos y bueno, disfrútalos también. Que tengas una linda tarde.